Marteze ma c'hallan lakaat Goude ouzhoc'h en doa tud en oad a vez ret deoc'h mont da gad ar medisin wech an amzer ha bremañ ar vedisined a lâr d'an dud bale, ober bisiklet, mont d'ar piscine. Met bremañ ouzhpenn a zo an toull bloavezhioù zo a vez komañset da lâret dezhi c'hoarzhin. C'hoarzhin zo mat abominabl evit ar yec'hed. Hag a c'hoarzhomp ket troc'h. Hiziv marteze em daou tamm bihan muioc'h, met c'hoarzhomp ket troc'h kar sañset omp da c'hoarzhin div eur bemdez. Ha ren ket hañ. Ket den ebet. Ha da gontañ deoc'h pa oan kañfard, c'hweh, 15 c'hwezek vloaz, ha neuze ma daou gamalad Jean-Louis hag Ifig. Hag hon zri ennañ a oamp komañset da vont d'ar mor. En bisiklet 'vel-just. Mont a raemp e Plage des Curés en a reomp eno. Met ma daou ma zaou gamalad Ifig Ifig ha Jean-Louis ar re a oa paotred a bourk, ar re a oa kalz muioc'h savet evito-me, ar re a ouie neuñv 'wel glizh-ker da c'hereer. Ha me 'raent ket met patouilhañ dour kwa me n'aent ket war-raok. Hag eh on bep sul hañ. Hag ar re en tu-hont a devo mailhot bain. Ha me eh ba ma c'halson. Me gave din se oa memes tra mod kwa kalson pe mailhot bain. Se, se zo evel ha. Se, se, se zo evel. Met an dud, an douristed, bremañ oa mizoù voen, Ha ne oa no gant bezañ touristed ha tout a vije ne sellet deus ma c'halson. Holl a mamm pater. Setu ben ar fin, ben ar fin, a oan bet e sikour an dintin gozh ni ma Plounein d'ober jardin hag amañ bet ur pezh gwaz butud deus an da gêr hag amañ soñjet Me vo wel reoù all eo, me breno mailhot bain bremañ. Aet oan da bourk an devezh goude ma lein en bisiklet da di Lucie Coton hag he merc'h-kaer Jeannette da ret eo sakret boutik dilhad da c'houlz-se. Se pa oan erruet oa ket met Lucie ger. Ha Lucie le pate faot dit, poio. Memes emañ mailhot bain. Ar mailhot, oh, amañ zo sorse, ha ba stal Jeannette amañ zo sorse. Me ha da gad un dit. Ha hi en tu all en hag a komañs meskañ. Benn ar fin eo kavet o bakadenn mailhot bain. Ha dispaket un, daou, tri din, oh ya, reo rev, fleuradenn o oan aze, reo, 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 tri. Mat er jeu, ha homañ. Met pa deo dispaket eo, ma gweld, da re-mañ zo re vihan din, ar re-mañ ne font ket ran. Met Lucie Coton o joa koñversantas kwa, ret ket fout gant ma werje kwa. Elle a dit, eh, ez a grisko pa pa chache anezhe. Ha me 'ba ar c'horn eno. Hag e tiwiska ma brago ma c'hallso hag e laka ma maillot me ker ma chach anezhañ. N'on garan ket da gas me da kouer ma doc'h. Benn ar fin me gwell ma oa re vihan. Met n'on gavet oa Jeannette de gêr, Jeannette daou diouzhtu. Da zo kalz re vihan da François, emañ zo po yaouank pa vo bord ar mor ha n'eus ket me yaouank zo baet gant an ideioù fall dezhañ. Da zo kalz re vihan. Ganto, ganto, François, 'meus ket re vrasoc'h, me c'han da gomandiñ bet eus un all ha mo re vrasoc'h, kalz brasoc'h. Re o deus tout a-wechoù. Mat eo. Ha me da gêr da en bisiklet kwa. Pa oan erruet er gêr, ma mamm-gozh oa deuet ma eizh e oa, a oa deuet d'ober stamm, a oa deuet d'ober ur gambijolenn glan-gwenn d'hom zad. Met finet eo he c'hamijolenn kwa, on serait au crochet. Ha hi out dit après, me zo bet evit prenañ maillot de bain, met Meus, meus ket karet lâret din 'benn eus un all e vo dav ma vod. Ar vamm-gozh oa ribotet, a lâre din, deus amañ da dreiñ ar ribot ha me a daol ar mailhot bain dit, ha vin ket bell. Ah, ha me da, ha me da ribotat. Ha ma mamm-gozh e tapas ur metr ruban hag e pasee ale dre ma ceinture neuze. Ha kom ha e paseen etre ma divhar da zont betek ma beg ha mat a jeu. Ha hi 'vat e kommas ober stamm hadañ o krochet. Ha me oa treiñ ar ribot, met kaer ma treiñ ivez. Ar c'hoar n'eo ket en amann kwa kaer ma treiñ. Da benn ar fin, ma mamm-gozh oa hi fin ma c'hallson beñ, ben oa aet ar c'hoar en amann. Setu hi lak din deus amañ bremañ ma faotr, da esa da vailhot beñ. Ha me lakaas anezhañ. Met gwell a raen memes tra pa ma lak anezhañ a oa toulloù tre-kestre ha mailho he hemañ biz bihan a-barzh. Hemañ mamm hemañ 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 mamm O ingal eo, ingal eo, mat eo. N'on gado ar sul dai ha n'on gave Jean-Louis hag Ifig Da gerc'hat aon Ale, d'ar mor! Ha me diot pa ma bisiklet, preparet 'mañ a-raok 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 ma lakaat ma maillot-bain gant ma gant ma vag evel-just kwa. Ha pa oan-me 'ba ar mor ivez, aet oa mual mat en war sav en en tennet hon dilhad hag hon zri d'ar mor. Me, me peogwir lâret deoc'h carrément ouien ket neuze kwa. Ma daou gamalad a veze neuze evel glizh-kerc'hat war aogust ha me 'raent ket met kabouilhañ dour n'on gant ma jeu memes tra me heñv ma zroad betek ma goûg 'ba an dour ha goude ma ma c'hiz fresk 'ba ar blajenn eno kabouilhañ dour kwa kabouilhañ dour kwa. Met ma sank ma daou gamalad oa tresk an Angleterre neuze. Ne c'hwellan ket n'eo ken. Setu ma graet se 'pad ur c'hard eur pe-se, me a forzh kabouilhañ dour a oan o gas skuizh. Oh! Me ha me ha oan daet kichen lec'h mamm dilhad on da dont da loñjiñ war ar chab an hent brav an amzer tomm an heol, tomm ar savenn. Ha me n'on da vont da dont astenn eno kwa. Met pa oan o vont da Krouer, sant-Hélène ben neuze, ma bailhot beñ, a oa donc al losk din kwa, losk, losk hardi, losk. Setu, me 'ma ket taol pled d'an traoù tout à fait dans. Setu pa oan-me oa div barizian aze eno, ar verc'h hag ar vamm. Ha pa oan erru tamm tal o c'hichen, Hing e komañs c'hoarzhin ken an hini mallas ma Doue. Tamm pat a c'hoari da re-mañ. A-benn ar fin ar vamm a lâras Monsieur, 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 un testicule, un testicule. Pat pat se ivez soñj. Me 'ma me 'ma soñjet a oa an avion a reaction oa. Ar re, an avion o sellet an oio-daol, ha me kom sellet en aer, quoi, en aer. Seller en tu kleiz, seller en tu dehou, wel an avion bet mod a-bet. Ha koulskoude welet mat da c'houlz-se, hein. Ha bremañ, glevan trouz evit ivez, koulskoude oa skell ma skourr da c'houlz-se, hein. Oh, a oan bac'het da vont. Ha n'on astennet eno, chomet eno ur c'horgad. Ma daou gamalad deuet diwar o c'hiz bepred lander edo en tresk an Angleterre, n'eo da blev Setu pa ma ger c'horgad eno diskuizhet, me dai da mor. Ha memes tra bod e vont o vale betek ma goug ar goud a zistroan hag a gabouilhet dour dai hag hag an gavet e bad meus tra kwa. Mar graet-se div wech, teir gwech, me 'sante an elastikenn 'ba ma maillot-bain a oa digoret ha chome ket ken e blas ma maillot-bain. Me me 'maon bet zo bet c'hwi amañ. Me zo paeet da goll ma maillot-bain amañ ha leun a dud partout kwa. Oh, oh soñjan, me 'ha me 'ha da vont dezhi da kouezhañ dezhañ. Da c'hortoz ma c'hamalado da erruout, setu eñ war gwir eno an tamm garenn eno. Eno derc'hel, eno derc'hel ma maillot-bain ma hon bep a du. Pa oan on gavet dezhi da kouer an div blac'h-se oa en paotred, ha hing e komz c'hoarzhin dezhi gwashoc'h ma c'halon. Pater c'hoari da ren ma soñjan, pater c'hoari da div barizianez. Ha pa oan erruet tost eo a vamm dezhi, Monsieur, monsieur, Deux testicules Ah Ah An taol-mañ, an taol-mañ a da wel ne, ma ma zo daou, me blij din, me blij din sellet un avion o réaction, me blij din promis de sellet o Ha me komz sellet dezhi tu dezho, tu kleiz. Fard ebet, fard ebet oe, fard ebet oe là. Ha gleven fard ebet ivez. Oh Pata an div an div barizianez-mañ zo ober gwad diouzhin emañ. Ha me a dai ha me a dai war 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 gwreg hag e vont dai d'an on astenn war war ar sav anezhañ. Bet ho penn a goût ma gweld Ifig ha Jean-Louis erruet. Ha pa oa ni tost din a oa aet d'o daou, deit da sellet deus egile, ha hing a bet ho penn François, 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 da goulioù zo maez. Trugarez deoc'h tout.